Miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi ee. Miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi gbonyo gbonyo, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi tsɛlɛ tsɛlɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Otswɛdi Nyankopɔn, dua so dua tso matso nɔ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi ee. Manye abla o, nyɛ jɛi fɛɛ. Ofainɛ, kɛjɛ be saŋŋ nɛɛ, nɔ nyɛle lɛ, Leshie Abotswei nɔ. Nibii komɛi, wiemɔi komɛi jɛ Ga kɛba. Ni wɔtaoɔ wɔna mli faŋŋ. Nɔ wɔtaoɔ wɔle pɛ ji, ofainɛ, mɛni gbɛ nɔ Gamɛi wɔtsɔɔ wɔkɛyeɔ Ga Maŋtsɛ? Aloo mɛni ji nyɛkusum? Yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Ga kusum gbɛjianɔtoo ni akɛwoɔ Ga Maŋtsɛ loo akɛyeɔ Ga Maŋtsɛ ji, klɛŋklɛŋ ayɛ Ga Maŋtsɛ ni ta sɛi nɔ. Tamɔ kɛ makɛɛ wɔ Ga sɛi amrɔ nɛɛ bɔ ni eba lɛ, Nii Amoki Sɔɔse ni ji enyɔ ni etee hiimeji aha abɔɔ mli. No hewɔ kusum naa, kɛ maŋtsɛ etee abɔɔ mli pɛ, Jaasetsɛ ji mɔ ni kwɛɔ sɛɛ kɛyashi be ni abaafee eyara. Kɛ afee eyara ata, naagbee naa Jaasetsɛ nɔŋŋ baadamɔ shi ni shia ni eshɛ, abaaya jɛmɛ ni ayabi ni ato. No hewɔ wɔbaabi akɛ beni Nii Amoki Ga Maŋtsɛ gbee shi lɛ, namɔ ji Jaasetsɛ? Beni Nii Amoki Ga Maŋtsɛ gbee shi lɛ, wɔhe yabaaa nii yɛ Ga akɛ no mli lɛ wɔbɛ Jaasetsɛ. Mɛni hewɔ mikɛɔ nakai? No mli lɛ Jaasetsɛ ni yɔɔ, wɔtsɛ Nii Kwaku Nri, lɛ ji, no ji egbɛi. Shi nɔ ni mɛi kɛle lɛ ji Paul Tagoe. By the Nkrumah time lɛ, eye chief executive yɛ AMA, ehi CPP mli jogbaŋŋ. Ni lɛ Paul Tagoe ejɛ Taki Kɔmɛ We yɛ he ni mi mijɛ. No hewɔ no mli lɛ jaaseyeli lɛ eshɛ jɛmɛ. No hewɔ lɛ shi etsɔ esɛɛ dani Nii Amoki tsɔ esɛɛ, ni ana ato Jaasetsɛ. No hewɔ beni Nii Amoki tsɔ esɛɛ, bɛ ebaakɛɛ esa ni ana Jaasetsɛ dani abaanyɛ afu. Yɛ Ga kusum naa, kɛ abɛ Jaasetsɛ, anyɛɛɛ afu Ga Maŋtsɛ ni etee abɔɔ mli. No hewɔ ebaakɛɛ bɛ esa ni ato Jaasetsɛ. Jaasetsɛ too mli lɛ, eshɛ Amoki We, ejaakɛ ni ejɛ Taki Kɔmɛ We lɛ, first lɛ no mli lɛ eyɛ wɔtsɛ Randolph lɛ. No hewɔ ni ejɛ jɛmɛ yɛ Teiko Tsuru We, ni eba Taki Kɔmɛ We. No hewɔ be ni ejɛ Taki Kɔmɛ We lɛ, eba Amoki We. No hewɔ atsu kɛba Amoki We, ni ji jaase lɛ. No hewɔ Amoki We bii susu. Ni Amoki We bii ha mɛi etɛ be ni amɛkpe lɛ. Mɛi etɛ ji minyɛmi onukpa Nii Tetteh Kwei, efata he. Anɔkwale lɛ, lɛ ekome. Mɔ ni ji enyɔ ji minyɛmi nuu Nii Amponsah Tano, etsu nii yɛ Bank of Ghana. Nii Amoki ni etee abɔɔ mli lɛ, epapa ni fɔ lɛ, enyɛmi yoo, ebi ji Mister Amponsah Tano. Kɛ mi mɔ ni mita shi nɛɛ, Taki Kɔmɛ Jonathan. Wɔyi etɛ, ejaakɛ minyɛ jɛ Amoki We. Minyɛ papa ji Maŋtsɛ Taki Aboi, ni baye Ga Maŋtsɛ 1919, 1929. No hewɔ mi hu afã mi akɛ miyɛ hegbɛ ni miyeɔ Jaasetsɛ. No hewɔ wɔyi etɛ. No hewɔ ebaakɛɛ bɛ tsɛmɛi kɛya susu he, no otsi lɛ wɔbaakpe ekoŋŋ yɛ Ga Maŋtsɛ Palace. Beni wɔba ni abakpe yɛ Ga Maŋtsɛ Palace lɛ, klɛŋklɛŋ nɔ, no mli lɛ Nii Tetteh Kwei bɛ jɛi. Shi minyɛmi nuu lɛ kome ni atsɛɔ lɛ Nii Anyan, mɛi komɛi tsɛɔ lɛ Fingers. Lɛ ji mɔ ni efã Nii Tetteh Kwei. Ejaakɛ ekɛɛ Tetteh Kwei tsɛ ebaye eko dã. No hewɔ be ni wɔba nɔ ni ji enyɔ lɛ, Nii Tetteh Kwei diɛŋtsɛ ba agbɛnɛ. Shi ni eba, ni ajɛ nii lɛ shishi lɛ, lɛ ji klɛŋklɛŋ mɔ ni te shi ni ekɛɛ eda weku lɛ fɛɛ shi akɛ shi ko akɛ nɛkɛ gbɛnaa yaha lɛ. Shi moŋ enitsumɔ bii amli kɛ nibii fɛɛ, Koo lɛ sɛɛ gbɛ titri etsu nii yɛ. No hewɔ Ga kusum mli gbɛjianɔtoo lɛ, eleee lɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni ji enyɔ, taflatsɛ, hela bibii hiɛ lɛ. Mɔ ko hela kɛbaaa maŋ jara nɔ. Shi hela bibii komɛi hiɛ lɛ. No hewɔ ebaasumɔ moŋ koni mɛi enyɔ ni eshwɛ, amɛteŋ mɔ kome akɛha lɛ, koni lɛ epia. Bɛ minyɛmi onukpa Tetteh Kwei diɛŋtsɛ naa wiemɔ nɛ. No hewɔ ebaakɛɛ bɛ eje slot lɛ mli. Ni eje mli nɔŋŋ, ni eshwɛ mi kɛ Nii Amponsah nta nɔ, ni mi hu miwo minine nɔ, ni mikɛɛ tsɛmɛi akɛ mada amɛ shi akɛ asusu hiɛ akɛ kɛ afã mi akɛ jaasetsɛ esa. Shi moŋ makpa amɛ fai akɛ mi hu ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, Member of Parliament ji mi yɛ Odododiodioo. No hewɔ miyɛ gbɛhe ko, ni gbɛhe lɛ ni mihiɛ baanyɛ eye ebua Ga sɛi. No hewɔ shi ko makpa tsɛmɛi afai akɛ miisumɔ ni mahiɛ mi parliamentarianship lɛ mli, koni moŋ bɛ mɔ kome lɛ ni eshwɛ ni akɛha lɛ. Bɔ ni fee ni ebashwɛ Nii Amponsah nta nɔ, no hewɔ lɛ pɛ akɛbaha. No hewɔ ato gbɛjianɔ fɛɛ ni atsu ehe nii akɛ lɛ yawo tsu mli. Shi threats bibii kɛ agbɛnɛ fɛɛ sɛɛ lɛ diɛŋtsɛ hu ekɛɛ sɔlemɔ ni lɛ yaa, nakai maje nibii bɛ gbɛ nɔ. No hewɔ awo lɛ tsu mli nɔŋŋ, be ni aya ni ejo foi yɛ tsu lɛ mli etee. Enɛ ji nɔ ni ba akɛ bɛ esa ni atao bɔ kroko. No hewɔ biɛ jɛ ni weku lɛ ni ji Amugi We weku lɛ kwɛ, ni amɛkɛɛ bɛ esa ni amɔ Nii Yaate Otoga. Ejaakɛ Nii Yaate Otoga lɛ hu etsɛ papa, etsɛ ni fɔ lɛ, etsɛ ji Nii Taki Abɔi ni ye Ga Maŋtsɛ. No hewɔ wɔ Ga kusum naa, mɛi ni yɔɔ hegbɛ ni amɛyeɔ jaasetsɛ loo sɛitsɛ loo nakai gbɛjianɔtoo lɛ ji mɛi ni amɛtraceɔ amɛtɔkpaa, ni ji nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ lineage. Mɛi ni amɛtraceɔ amɛ lineage kɛyaa maŋtsɛyeli lɛ mli lɛ, they all qualify to be either a jaasetsɛ, sɛitsɛ, aloo maŋtsɛ. No hewɔ bɔ ni nii lɛ yaba lɛ nɛ. Enɛ nɔ damɔ ni atsu Nii Yaate Otoga he nii, Naa Wulɔmɔ tsu ehe nii. Akɛ lɛ tee Kɔɔle We, ahe lɛ, atsu kusum. He ni shwɛ pɛ ji Sakumɔ We. Shi no mli lɛ, be ni afã Yaate Otoga ni wɔtsɛ Tetteh Kwei kɛɛ kpɛlɛɛɛ, onukpai komɛi ni yɔɔ jaase lɛ mli, ni ji jaase fã bii komɛi, amɛkɛɛ amɛ Tetteh Kwei ji mɔ ni amɛsumɔɔ. Ŋkɛɔ no mli lɛ, minyɛmi onukpa, ebɛ jeŋ bianɛ, squadron leader Tego, lɛ nyiɛ hiɛ, kɛ wɔnyɛmi nuu Mister Lai, ni misɛɛ nɛɛ baye Nii Akropong Joe Abonua, ni etsɔ esɛɛ lɛ hu, etsu nii yɛ fire service. Kɛ amɛteŋ mɛi komɛi, amɛkɛɛ lɛ. No hewɔ ni amɛteŋ nakai mɛi, amɛkɛɛ amɛ convince lɛ, koni lɛ nɔŋŋ ebaye jaasetsɛ. No hewɔ ni efee nakai, ni amɛkɛ lɛ yaha Sakumɔ Wulɔmɔ. Ni Sakumɔ Wulɔmɔ tsu ehe nii. No hewɔ be ni eba akɛ esa ni Sakumɔ Wulɔmɔ atsu Nii Yaate Otoga he nii lɛ, Sakumɔ Wulɔmɔ kɛɛ dani etsu mɔ ko he nii momo akɛ jaasetsɛ, enyɛŋ ni etsu mɔ ni ji enyɔ. Bɛ ja akpa Nii Tetteh Kwei, aloo ebɛ dɔŋŋ dani ebaanyɛ. No hewɔ ŋɔɔ mi nakai. Nyɔŋmɔ duromɔ naa, amɛ mɛi ni amɛto Tetteh Kwei lɛ nɔ, be ni awo Joe Blankson mli lɛ, ni lɛ Tetteh Kwei nɛɛ, etee eyadamɔ Tetteh Kwei, Joe Blankson sɛɛ. Yɛ be mli ni jaase lɛ fɛɛ kɛɛ jeee Joe Blankson ji mɔ ni sa ni eye. No hewɔ eha jaase lɛ mli fu lɛ, ni ji mɛi ni to lɛ. Amɛtsɛ lɛ aahu ni shi ko eba. Ni ana wiemɔ, eba, akɛ lɛ yaha Sakumɔ Wulɔmɔ. Shii enyɔ, shii etɛ, eya, Sakumɔ Wulɔmɔ ewie nii nɛɛ yɛ Obodai program. Enɛ hewɔ jɛ ni mɛi ni to lɛ nɔ ni amɛkpa lɛ, ni ji Nii Agyemang Kɛse ni bɛ jeŋ, lɛ nyiɛ hiɛ. Bɛ ni ŋmɛnɛ ni ekɛɛ lɛ ji secretary, bɛ ni yɛ mli. Kɛ mɛi krokomɛi ni mitsɛ. No hewɔ agbɛnɛ amɛ nɔŋŋ ni amɛkɛ Nii Yaate Otoga yaha Sakumɔ Wulɔmɔ agbɛnɛ. Eya Sakumɔ Wulɔmɔ kɛɛ kɛji mɔ ni ato akpa lɛ, lɛ ebaanyɛ. Ni akpa lɛ hu eba publication, eba papers amli akɛ akpa Tetteh Kwei. Kɛji nakai po ni atsɛ akɛ jaasetsɛ eba agbɛnɛ akpa lɛ. No hewɔ amɛ fɛɛ amɛbashi nɔ. Ni akɛ Nii Otoga yaha Sakumɔ Wulɔmɔ agbɛnɛ. Ni Sakumɔ Wulɔmɔ tsu ehe nii. No hewɔ bɛ kɛ makɛɛ Nii Yaate Otoga agbɛnɛ, bɛ wulɔmɛi ni sa ni amɛtsu ehe nii lɛ fɛɛ, amɛtsu ehe nii. Ni mɔ ni ji jaasetsɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ lɛ efuɔ Ga Maŋtsɛ. No Nii Ato Otoga, lɛ eta shi as chief mourner. At the same time, planning committee ni afee kɛha Nii Amugi yara, afee lɛ coordinator. Nɔ hewɔ ni afee lɛ coordinator ji, he was coordinating between the Ga Jaase and the traditional authorities, ni ji traditional council lɛ. Kɛ etee jɛmɛ nɔ ni ebaanu, ebaabɔ kɛ Amugi We weku lɛ, edamɔ enɛ naa. No lɛ edamɔ shi ni efee Nii Amugi yara. No Gamɛi wɔkɛɛ, mɔ ni fu kpititsɛ lɛ ekota esaa. No be mɔ fɛɛ mɔ le akɛ Nii Ato Otoga lɛ ji jaasetsɛ. No be ni ato Nii Amugi sɛɛ, ni ebaakɛɛ bɛ esa ni ato maŋtsɛ. Mɛi komɛi wieɔ akɛ no mli lɛ, Joe Blankson ye Ga Maŋtsɛ. No ni Joe Blankson ye Ga Maŋtsɛ, esaaa ni awoɔ, yeah. Ebaanyɛ ni oha wɔ tamɔ 3, 4 minutes pɛ, ni otsɔɔ wɔ mɔ ni ji Joe Blankson. Well, Doctor Joe Blankson, nɔ ni pɛ manyɛ makɛɛ ji, mile akɛ ejɛ Teiko Tsuru We yɛ enyɛsɛɛ hewɔ. Ejaakɛ Ga Maŋtsɛ ekome Tackie Tawiah ni baho, ebiyoo Naa Amele, mile akɛ ebinuu. Wɔ fɛɛ wɔle shikpɔŋ, wɔtsɛɔ lɛ Blankson Lartey. Lɛ hu ebɛ jeŋ, ni ji Doctor Joe Blankson epapa. Wɔle akɛ lɛ ejɛ Manhia yɛ etsɛ sɛɛ. Shi bɛ enaa kɛ enyɛsɛɛ hewɔ ejɛ Teiko Tsuru We. Yoo, ofainɛ ni mɛni ba ni awo Joe Blankson akɛ Ga Maŋtsɛ? Oyiwaladɔŋŋ. No ji nɔ ni miyagba akɛ, bɔ ni eba lɛ ji, beni awo Doctor Joe Blankson Ga Maŋtsɛ, awo Doctor Joe Blankson Ga Maŋtsɛ be mli ni afuko Nii Amugi. Ni wɔ Ga kusum naa, kɛ maŋtsɛ tee abɔɔ mli lɛ, atooo maŋtsɛ. Bɛ ja ayajie lɛ gbɛ ni etee. No mli lɛ, mɛi komɛi jɛ jaase lɛ mli. Minyɛmi onukpa Nii Akropong ni bɛ jeŋ ni etee, kɛ mɛi krokomɛi, amɛka nakai yiŋtoo lɛ. Ni amɛkɛ amɛmiito lɛ. Wɔteŋ mɛi komɛi amɛtsɛ wɔ, wɔkɛɛ amɛ anɔkwale akɛ, eshɛko even, kɛji nakai po diɛŋtsɛ, eshɛko, kɛji eba nakai po akɛ amɛkɛɛ Joe Blankson lɛ, amɛkɛɛ amɛmiiwo lɛ yɛ Teiko Tsuru We. Ni wɔkɛɛ amɛ akɛ eshɛko Teiko Tsuru We. Ejaakɛ wɔyɛ, amɛwo Doctor Joe Blankson as Tackie Tawiah the third. No po tsɔɔ bɔ ni nii lɛ ka shi. Mɛni hewɔ mikɛɔ nakai? Emli tsɔɔmɔ ji, ayɛ Tackie Tawiah the second. Tackie Tawiah the second, lɛ ji Nii Adu. Tackie Tawiah the second, eye Ga Maŋtsɛ 1940, 1946, ji nɔ ni awo lɛ Ga Maŋtsɛ. Lɛ ji mɔ ni etsɛɛɛ kwraa, shi etsɛɛɛ ni etsɔ esɛɛ. Ni 48 lɛ ni akɛwo mi papa. No awo Tackie Tawiah the second yɛ Teiko Tsuru We. Ni awo mi papa Tackie Comey the second, 1948, yɛ Tackie Comey We. Ni ayawo Nii Amugi, 1965, yɛ Amugi We. Before 1947 ni awo Nii Tackie Tawiah the second lɛ, no mli lɛ, Tackie Obli the second eba yoomo. Ni lɛ eye yɛ Teiko Tsuru We. Lɛ ete shi ni awo Tackie Tawiah the second. No kɛji Teiko Tsuru We eye, sorry, Pian, Abola Pian eye, ejaakɛ Tackie Obli awo lɛ yɛ Abola Pian. No kɛji Tackie Obli eye yɛ Abola Pian, ni awo Tackie Tawiah the second yɛ Teiko Tsuru We. Ni awo Tackie Comey the second, ni ji mi papa, yɛ Tackie Comey We lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ asaa ni tee atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, ayajɛ shishi ekoŋŋ, ejaakɛ four houses. No bɛ wɔkɛɛ amɛ akɛ eshɛ Abola Pian, shi jeee Teiko Tsuru We. Amɛkpɛlɛɛɛ ni amɛwo lɛ. Ni agbɛnɛ be ni amɛwo lɛ, amɛwo lɛ be mli ni afuko Nii Amugi. Ofainɛ, kɛ okɛɛ amɛwo lɛ, oha wɔnu shishi biɛ akɛ shi jaasetsɛ kɛ wulɔmɔ amɛwoɔ maŋtsɛ. Okɛɛ amɛwo lɛ, ni amɛwo lɛ. Nɔ ni tsɔɔ, bɛ mitsɛ Nii Akropong gbɛi. Ejaakɛ no mli lɛ Nii Ato Otoga ji jaasetsɛ. Namɔ ji Nii Akropong? Nii Akropong bɛ jeee jaasetsɛ. Nii Akropong jeee jaasetsɛ, lɛ Teiko Tsuru We shia onukpa. No hewɔ amɛ kɛ wɔ Nuumo Tete ni ji Naa Yerɔmɔ ni bɛ, efata he. No hewɔ be ni amɛfeɔ, Nii Otoga kɛɛ amɛ akɛ dabi, ashɛko jɛmɛ. No hewɔ jeee nakai ni. Ni amɛkpɛlɛɛɛ, ni amɛŋtsɛ amɛ use amɛhewalɛ, ni amɛkɛwo lɛ. Enɛ hewɔ Nii Yato to Ga akɛ Ga Jaasetsɛ, ekɛ ehe wooo mli, ejaakɛ lɛ efɔ̃ amugi, ni ele akɛ eshɛko Teiko Tsuru We. Bɔ ni fee ni efu Nii Amugi agbɛnɛ, bɔ ni fee ni efu Nii Amugi agbɛnɛ, ni eba, ni eyawo King Tackie Adamalatsɛ nɔ nɛ, ejaakɛ no mli lɛ, bɛ ashɛ Abola Piam. No hewɔ awo Nii Tackie Adamalatsɛ yɛ Abola Piam. Yoo, ni oyiwaladɔŋŋ, ofainɛ, shi ni wɔta bianɛ, wɔ fɛɛ wɔna, jeee kɛkɛ obaakɛɛ wɔle, wɔle, nyɛ fɛɛ nyɛle akɛ shi mɛi tswaa mi nɛɛ, wɔnyɛ Ga maŋtsɛmɛi enyɔ. Ofainɛ, obaanyɛ ogbala nɔ, bɛ jeee shi bo ji Nii Adamalatsɛ e-spokesperson, aloo enaawielɔ. Ni ole gbɛ nɔ ni atsɔ ni awo Adamalatsɛ. Esa ni ole gbɛ nɔ ni atsɔ ni awo wɔnyɛmi nuu Kevin. Ɛɛ, mɛni gbɛ nɔ atsɔ ni akɛwo lɛ ni ŋmɛnɛ efee nɔ ko tamɔ pampi ni tsɔtsɔɔ wɔ Gamɛi akuɛ nɔ. Kɛ otee maŋsɛɛ, ale mɛnɛ, ale mɛnɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ sɔtɔ. Ofainɛ, mɛni mligbalamɔ yɔɔ? Mada bo shi kɛ sane ni obi lɛ, ni klɛŋklɛŋ nɔ ni makɛɛ ji, kɛ mɔ ko kɛɛ ayɛ Ga maŋtsɛmɛi enyɔ yɛ Ga nɛɛ, ebɛ mli. Ebɛ mli lɛ ji, midamɔ kusum nɔ ni mikɛmiiwie. Miiwie nɔ ni afee paper work kɛ nibii lɛ ni amɛfee lɛ. Shi midamɔ kusum nɔ. Mɛni hewɔ midamɔ kusum nɔ? Midamɔ kusum nɔ, ejaakɛ kɛ eba Ga Maŋtsɛ womɔ, ayɛ kusum gbɛjianɔtoo nɔ ni atsɔɔ dani akɛwoɔ. Ni mikɛɛ bo klɛŋklɛŋ akɛ jaasetsɛ kɛ jaase ji mɛi ni woɔ. No hewɔ amɛ amɛtsɔɔ shia he ni ashɛ. No hewɔ jaasetsɛ ni ji Nii Yato Otoka kɛ jaase lɛ, he ni amɛle ni ashɛ ji Abola Piam. No hewɔ amɛtsu kɛtee Abola Piam. Akɛ Abola Piam aha abifao ni ato lɛ Ga Maŋtsɛ. Lɛɛlɛŋ, Abola Piam mɔ mi. Amɛha mɛi, ni maha nyɛna bɔ ni eba lɛ. Shi klɛŋklɛŋ mawie lɛ, nɔ ni hewɔ mi lɛ kɛ awie ni atsɛ Kevin gbɛi awo mli lɛ, efeɔ mi naakpɛɛ ji, esa ni lɛ diɛŋtsɛ ena akɛ jeee egbɛnaa ni, ni eshɛko enɔ. Kɛ egbɛnaa diɛŋtsɛ eshɛko enɔ. Mɛni hewɔ mikɛɔ nakai? Mikɛɛ nakai ejaakɛ be mli ni mikɛɛ nyɛ akɛ awo Doctor Joe Blankson akɛ Ga Maŋtsɛ, jeee Doctor Joe Blankson pɛ Teiko Tsuru bii lɛ hala. Shi Teiko Tsuru bii amɛhala mɛi etɛ. Mɛi etɛ ni amɛhala ji Doctor Joe Blankson, George Tackie. George Tackie nɛɛ lɛ ji Nii Tackie Adamalatsɛ kɛ Kevin. Mɛi etɛ nɛɛ Teiko Tsuru. No hewɔ wɔkɔ lɛ akɛ kɛ no mli po eshɛ Teiko Tsuru We lɛ, amɛhala mɛi etɛ. Ni mɛi etɛ, mɛi ni fata he, Kevin yɛ mli, George Tackie yɛ mli. Shi moŋ George Tackie, akɛni ele kusum, no mli lɛ eya ablotsiri. No akɛni ele kusum akɛ kɛ afuko Ga Maŋtsɛ, awooo Ga Maŋtsɛ ko hewɔ lɛ ni atsɛ ni ayafee vetting lɛ, ebaaa. No hewɔ mɛi enyɔ vetting ayafee. Nakai mɛi enyɔ, Otublohum Maŋtsɛ ji chairman of nakai committee. Ni yɛ kusum naa po esaaa ni Otublohum Maŋtsɛ. Ejaakɛ Ga sɛi Otublohum Maŋtsɛ he bɛ mli. No hewɔ jeee lɛ esa ni ebafee chairman of a committee ni akɛtao Ga Maŋtsɛ. Shi Joe Blankson nɔ, Otublohum Maŋtsɛ ji chairman. Kɛ wɔtsɛ kome, lɛ hu ebɛ be jeŋ amrɔ nɛɛ, Agbafoatsɛ, ejɛ Asɛrɛ. Kɛ secretary lɛ, wɔnyɛmi nuu nɛɛ, maba nyiɛ, kɛ mikai egbɛi, kɛ mikai egbɛi matsɔɔ nyɛ. No hewɔ amɛ amɛfee vetting lɛ. No hewɔ Kevin kɛ Joe Blankson ji mɛi ni tee vetting lɛ, ni akɛha Joe Blankson. No hewɔ nyɛbaana akɛ jɛmɛ bebeebe lɛ Kevin lɛ, enyini eshɛ nɔ. Ni mɔ ko baabi akɛ mɛni hewɔ. Wɔ Gamɛi kusum akɛ ayeɔ lɛ mɔ ni yeɔ. Tsɛmɛi yeɔ dani bii yeɔ. Joe Blankson lɛ yɛ fɔmɔ mli lɛ, ebi ji Kevin. Ejaakɛ enyɛmi ji Kevin papa. Nakai nɔŋŋ Kevin lɛ, enyɛmi, etsɛkwɛ ji George Tackie, ni ji Nii Tackie Adamalatsɛ. Ni ji Nii Tackie Adamalatsɛ. Etsɛkwɛ ni. No hewɔ wɔ Ga kusum naa, ayeɔ lɛ mɔ ni yeɔ. No hewɔ obaana akɛ, akɛha Joe Blankson, akɛha Kevin, ni tsɔɔ akɛ eshɛko enɔ. Shi no mli po jeee lɛ ni. No hewɔ shi kome lɛ no mli lɛ Kevin eye. Nɔ ni ji enyɔ, beni atee Piam, ni Piam bii ha mɛi, mɛi etɛ Piam ha. Piam ha Kujɔ Kai Adamalatsɛ ni ji George Tackie, kɛ Ayitey Canada. mɛi etɛ ni amɛha. Be mli ni abɔi vetting lɛ, ni Kevin kɛ ehe tee Teiko Tsuru We. No hewɔ Teiko Tsuru We onukpai komɛi hu kɛɛ amɛmiisumɔ ni ebashi nɔ. No hewɔ ayana Nii Gbese Adɔntinhene. Lɛ ebaaha toiŋjɔlɛ aba Ga. Ni ekɛɛ ebana Nii Otoga ni ji Jaasetsɛ akɛ oo, akɛ mɔ ni ji ejwɛ eba. No hewɔ bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ aba, nyɛkɛ lɛ afata he. Ni jaase eku eku lɛ, ekɛ jaase lɛ ni amɛhe lɛ. No hewɔ bɛ kɛ makɛɛ mɛi ejwɛ tee vetting lɛ. No hu at the end of the day lɛ, ni jaase lɛ kɛ vetting lɛ kɛɛ mɔ ni ji mɔ ni amɛkɛɔ ji Adama Latse. Enɛ hu tsɔɔ akɛ, lɛ Kevin lɛ mɛni hewɔ, Kevin lɛ, emɛni mɛni ji, etsɛkwɛ ji Adama Latse. No hewɔ kɛ akɔ nii lɛ, Adama Latse kɔ dani ekɔ. Nɔ ni ji enyɔ, Ayitey Canada yɛ mli. Ayitey Canada ebaakɛɛ, no mli lɛ ewo ehe Ga Maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ, ni ewo afili. No hewɔ be ni ebaaba vetting lɛ diɛŋtsɛ, Nii Otoga kɛ jaase lɛ ha etee eyajie afili lɛ yɛ enine dani ebaakɛɛ eba vetting lɛ. No hewɔ enɛɛmɛi fɛɛ bote amɛ decision mli. No hewɔ ni amɛkɔ Adama Latse. No hewɔ nyɛbaana akɛ bɛ Kevin lɛ shii enyɔ nɔ nɛ ni akɔɔ lɛ. No hewɔ be ni agbɛnɛ atsu Adama Latse he nii ni Ga kusum naa sɛi tsu mli awoɔ maŋtsɛ. No hewɔ ni efee nakai lɛ, Piambii kɛ Adama Latse ayamɔ lɛ. Amɛfee undertaking akɛ mɔ ni abaakɔ, amɛbaa support. Kevin fee sign. Efee akɛ, it's all over the social media kɛ press. Kevin fee, Ayitey Canada fee. Kujɔ kan ba, no hewɔ ba amɛyi eta amɛtee. No hewɔ be ni ebaakɛɛ ayamɔ Adama Latse, ni akɛ lɛ baha Ga jaase lɛ, ebaakɛɛ esa ni awo lɛ tsu mli. Ni Ga jaase naa kɛ obaaye Ga Maŋtsɛ, no hewɔ mikɛɛ nyɛ akɛ ayɛ qualities. Ga jaase lɛ naa, akusum naa, sɛi tsu mli awoɔ bo tsu mli yɛ. No hewɔ awo Adama Latse tsu mli yɛ sɛi tsu mli. Ni agbe naa aha Nii Gbese le akɛ Adɔntin. Ni lɛ hu ewo wulɔmɛi kɛ maŋtsɛmɛi ni eshwɛ etoi nɔ. Ni Ga kusum naa nɔ ni ji enyɔ, afili ni ofiɔ, Ga Maŋtsɛ ni etee abɔ mli lɛ, lɛ fili lɛ ji nɔ ni ofiɔ. Ejaakɛ wɔkɛɛ the king never dies. Maŋtsɛ egbooo. No hewɔ be ni ebaakɛɛ abaato Nii Amugi lɛ, Nii Yaate Otoga akɛ jaasetsɛ lɛ, be ni abaawo lɛ tsu hu ni etee, ni efee kusum ni sa ni efee, aye ŋkpai, ni efo afili lɛ yɛ Nii Amugi nine. No hewɔ lɛ Nii Jaase lɛ, lɛ ekɛto. Kɛyashi kɛ eshɛ mɔ ni abaawo nɔ, kɛkɛ ekɛha Sakumɔ Wulɔmɔ. No hewɔ lɛɛlɛŋ be ni eshɛ be lɛ, lɛ ekɛ afili lɛ ha Sakumɔ Wulɔmɔ. Ni Sakumɔ Wulɔmɔ kɛfi Adama Latse. Enɛ lɛ hu kɛ nyɛkwɛ social media, Sakumɔ Wulɔmɔ diɛŋtsɛ eba out akɛ lɛ ekɛ afili fi Adama Latse. Shi ekɛ afili efiko Kevin. No hewɔ Ga kusum naa, kɛ afiko bo afili lɛ, oyeee Ga Maŋtsɛ. Nɔ ni ji etɛ, Asɛrɛmɛi, ejaakɛ amɛji Ga Maŋtsɛ tsɛ. No hewɔ Asɛrɛmɛi kɛ Adowa faa lɛ baaba. No ji nɔ ni kɛ akɛbubuɔ, bɛ oye emuu, wɔtsɛɔ lɛ Ducal Act yɛ blɔfo mli. No hewɔ Asɛrɛmɛi kɛ faa lɛ ba, ni akɛbabu Adama Latse. Okay? Adowa fai. Asɛrɛmɛi amɛgbɔ fai, amɛfeɔ fai lɛ ni amɛkɛba. Fai hee, no ji Adowa fai lɛ ni abuɔ. Kɛ awo maŋtsɛ amɛgbɛnaa ni. Daa afi diɛŋtsɛ po esa ni amɛtsake fai lɛ amɛha Ga Maŋtsɛ. Shi amɛgbɛnaa kɛ amɛnitsumɔ ni. No hewɔ amɛfee fai lɛ ni akɛba, ni akɛbu Nii Amugi. Sorry, akɛbu Adama Latse. Ni no hu jɛmɛ, no hu kɛɔ nyɛ akɛ afi bo afili, abu bo Adowa fai. Nɔ ni gbeɔ naa ji, bo obaaya Amugi naa ni oyaka kita. Obaaka Gamɛi kita. Ni ota wulɔmɔ shwuɔ nɔ. Kɛ ona ota wulɔmɔ shwuɔ nɔ pɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ Gamɛi ehe bo. Atee Amugi naa. Adama Latse yaka kita. Sakumɔ Wulɔmɔ ye ŋkpai ni ajɛ kusum lɛ shishi. Nii Gbese edamɔ Ga Maŋtsɛmɛi kɛ wulɔmɛi anaa ni eda kita sɛɛ eha Adama Latse. Be mli ni Adama Latse eka kita ni ejaasetsɛ klɛŋklɛŋ ka lɛ, ni Adama Latse da sɛɛ ni Nii Gbese edamɔ Gamɛi anaa. Ni egbe naa, etee eyata Sakumɔ Wulɔmɔ nɔ shii etɛ yɛ Amugi naa. Ni tsɔɔ akɛ eye emuu. Kɛ afee no aha bo pɛ, bɛ otsɔ Ga Maŋtsɛ. No nibii nɛɛ fɛɛ tsɔ mli. Abu lɛ Adowa fai. Aka lɛ kita yɛ Amugi naa. Sakumɔ Wulɔmɔ kɛ afili ŋmɔ enine. Etee Sakumɔ We, ahe lɛ awo jɛi. Etee Naa We, Ahe lɛ awo jɛi, ni ji wɔnaa wulɔmɔ ni ta nɔ nɛɛ. Etee Kɔɔle We, ahe lɛ awo jɛmɛ. No eye emuu. Shi Kelvin Afili ni egbo, yɛ Sakumɔ wulɔmɔ kɛŋmɔ lɛ. Adowa fai ni ebuɔ, kɛ ana akɛ Adowa fai bu bo, ni aŋmɔ bo Afili pɛ, bɛ ja akpa bo. Dani abaanyɛ afee aha mɔ kroko. No hewɔ abi Kelvin akɛ, Adowa fai ni ekɛ nsɛɛ nɛɛ, Asɛrɛmɛi kɛbabu lɛ. Amɛkɛbabu lɛ be mli ni akpa Adama Latse. Aloo Adama Latse lolo efai, ebu akɛ Ga Maŋtsɛ. No kɛji ebu akɛ Ga Maŋtsɛ ni akpako lɛ, gbɛ bɛ ni akɛ fai kroko bulɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ Afili ni eŋmɔ, no ji Amugi Afili. No hewɔ Kelvin Afili lɛ ni oŋmɔ, nɛgbɛ okɛjɛ? Nakai nɔŋŋ Amugi naa, ekako kita, Kelvin kako kita yɛ Amugi naa. No hewɔ kɛfee egba naa akɛ, wɔwulɔmɛi ni sa ni amɛha nɛkɛ kusum nɛɛ eye emuu, ejaakɛ amɛbaashi amɛsɛɛ amɛha bii komɛi. Te fioo tɛŋŋ ni Sakumɔ wulɔmɔ aloo Naa baaŋmɛ gbɛ ni Kelvin aba jɛi ni ebafee kusum? Be mli ni Sakumɔ, Nuumo Sakumɔ jeee bo kɛ Afili ŋmɔ lɛ. Be mli ni Nuumo Naa, ole akɛ ekako kita yɛ Amugi naa. No hewɔ kɛ miikɛɛ bo akɛ Adama Latse ji Ga Maŋtsɛ, kusum ni atsuɔ dani akɛwoɔ mɔ Ga Maŋtsɛ, Adama Latse etsɔ fɛɛ mli. Maŋtsɛmɛi fɛɛ ye he odase ni akpako lɛ. E-abdicate ko ni ebaakɛɛ akɛ eyeee dɔŋŋ. No hewɔ gbɛ bɛ ni mɔ kroko tsɛɔ ehe Ga Maŋtsɛ. No hewɔ Ga Maŋtsɛ ni wɔyɔɔ ji Nii Tackie Adama Latse. No sɛɛ hu nɔ ni muɔ naa ji, kɛji onyɛ otsɔ kusum nɛɛ fɛɛ mli agbɛnɛ, baagbɛnɛ wɔbaaya government gbɛjianɔtoo mli. Ni government gbɛjianɔtoo ji baa-gazette bo. Kɛ a-gazette ko bo, onyɛɛɛ oye Ga Maŋtsɛ. Enɛ lɛ hu ni efee nakai, akɛtee traditional council, jɛi ji he ni akɛbaaya. Nii Dodun Saki, no mli lɛ ji acting president, akɛha lɛ, e-set up a panel, ni a-screen Nii Adama Latse woji kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ni amɛna akɛ eja, ni Gbese ji chairman ni ta nɔ. Ni amɛ forward kɛtee Regional House of Chiefs yɛ Dodowa. Ni akɛtee yɛ, jɛmɛ hu vetting committee ni yɔɔ jɛi, amɛkwɛ mli. Ni amɛkwɛ mli yɛ, nɔ ko bɛ he. Ni amɛ forward kɛtee National House of Chiefs. Akɛtee National House of Chiefs. Amɛkwɛ mli fɛɛ, nɔ ko bɛ mli. 25th of April 2015 ni National House of Chiefs e-gazette Adama Latse akɛ Ga Maŋtsɛ. No processes ni atsɔ mli yɛ, etsɔ fɛɛ mli. Ni etsɔ mli yɛ, Tetteh Kwei, Nii Agyemang Kɛse kɛ mɛi komɛi kɛ amɛnuuu shishi. Ni amɛkɛ National House of Chiefs tee High Court yɛ Kumasi, Justice Wilson ehiɛ, Judge Wilson hiɛ, akɛ ajie Adama Latse gazette lɛ, ejaakɛ jeee lɛ ji Ga Maŋtsɛ. Judge lɛ yabote mli, Justice Wilson eyabote mli. Ni ebote mli lɛ, ekɛɛ daabi, gbɛ nɔ ni atsɔ ni akɛ gazette lɛ, it was correct. No hewɔ mɔ ko akajie Adama Latse gbɛ kɛyashi be ni abaaye sane yɛ Dodowa House of Chiefs aloo National, ni ebaaba akɛ jeee lɛ ji Ga Maŋtsɛ, dani abaanyɛ ajie. No hewɔ nɛkɛ records nɛɛ, ekɛ judgment nɛɛ hu, eka shi. No hewɔ sɛɛsɛɛ nɔ ni amɛtee ni akɛɛ ajie Adama Latse egbɛi yɛ gazette mli lɛ, ab initio it was wrong. Because bo National House lɛ, bo Tetteh Kwei mɛi kɛtee ni a-rule aha bo. No hewɔ kɛji court e-rule eha bo, ni no hewɔ egbɛi yɛ mli lɛ, te fioo tɛŋŋ sɛɛ agbɛnɛ onako order ko, obaadamɔ nɔ ni okɛɛ akɛ ojie egbɛi? Order ni akɛɛ ayadamɔ nɔ hu, no mli lɛ, akɛni Adama Latse ji gazetted chief lɛ, ataa mɛi five ni baaya National House of Chiefs. Ataa mɛi five ni baaya National House of Chiefs. Ni atee Regional House yɛ Dodowa, Adama Latse yafata he. No hewɔ ebaakɛɛ, beni Adama Latse yafata he ni aya National House of Chiefs lɛ, ni amɛtee, amɛfee wolo akɛ Adama Latse jeee lɛ ji Ga Maŋtsɛ. No hewɔ akaha ni etee, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Akaha ni etee National House of Chiefs. No ji nɔ ni amɛkɛtee High Court yɛ Kumasi. Ni High Court lɛ kɛɛ ehe ewo mli akɛ akaha ni eba jɛmɛ kɛyashi be ni abaaye nakai sane lɛ ni yɔɔ Dodowa atã. No hewɔ no diɛŋtsɛ High Court judge lɛ, Ali Baba, ekɛɛɛ akɛ ajie egbɛi, shi ekɛɛ aka admit lɛ awo National House until abaaye sane. No mɛni nɔ National House damɔ ni amɛkɛjie egbɛ. No yɛ wolo hiɛ kɛ kusum naa fɛɛ, Ga Maŋtsɛ ni ale ji Adama Latse. Ni nɔ ni emu naa fe fɛɛ ji, Nii Tackie Adama Latse nuuu shishi lɛ, eku sɛɛ etee High Court, nsɛɛ nɛɛ, November mli, ni etee High Court ema nɔ mi, ni a-order National House akɛ amɛsaa ni amɛ-reinstate egbɛ, amɛwo mli, ejaakɛ gbɛ nɔ ni atsɔ ni ajie lɛ, ejaaa. No hewɔ tabi anɛ ni wɔmiiba National House ni amɛkɛ egbɛ awo mli. Manye abla o. Ofainɛ yɛ heshibaa mli klɛŋklɛŋ, obaada bo shi akɛ shi, oha wɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ koni ogbala nibii mli ni okɛtsɔɔ wɔ, ejaakɛ wɔtsɔɔ anafi. Esa akɛ shi wɔbo biɛ nɛɛ, wɔbo biɛ nɛɛ, biɛ nɛɛ too. Yɛ omligbalamɔ mli lɛ, oha ni efee lɛ faŋŋ akɛ shi, ato jaase. Ni eyashɛ he ko lɛ, afee vetting. Vetting lɛ ni afee lɛ, mɛi etɛ gbɛi ni atsɛ ta, bo hu ofata he. Shi eyashɛ he ko lɛ, vetting ni amɛtɛ fɛɛ, eyaba bo nu ha ni ato wɔtsɛ Otto Ga akɛ Ga Jaase. Ofainɛ yɛ heshibaa mli yɛ Ga kusum naa, kɛ abaato Ga Jaase, namɛi kɛ namɛi ni wieɔ he odase dani wieɔ mɔ akɛ shi ato jaase? Oyiwaladɔŋŋ. Kɛ abaato jaasetsɛ, shia ni eshɛ amɛnɔ, amɛ amɛbaaha mɔ. Kɛ amɛha mɔ, agbɛnɛ amɛ amɛbaakwɛ ni jaase fabii lɛ baashi amɛnɔ. Ni yɛ kusum naa, Amugi We lɛ, akɛ Nai gbɛ wɔjɛ. No hewɔ Nai Wulɔmɔ ji mɔ ni baadamɔ shi ni akɛfeɔ kusum. Ni yɛ enɛ mli lɛ, Nai Wulɔmɔ, Nai We ajɛ ni abaadamɔ shi. No mli lɛ wɔ Nai Wulɔmɔ, Nuumo Tete, etsɔ esɛɛ. Shi esɛɛkwɛlɔ no mli ji wɔ Nuumo oo, kɛ gbɔmɔ hu etee abɔ mli pɛ, kɛkɛ ojwɛŋmɔ eje egbɛi nɔ, shi makai matsɔɔ nyɛ. Ni ji wɔ Kwei Tsuru, minyɛmi Kwei Tsuru, epapa. No mli lɛ, lɛ ji mɔ ni nɔ eshɛ, ekwɛɔ sɛɛ dani ato wɔ Nai Wulɔmɔ ni yɔɔ amrɔ nɛɛ. No hewɔ Nai We ajɛ ni aba, ni abatsu kusum lɛ fɛɛ ni ato lɛ. Ni agbe naa hu, ohiɛ kpa nɔ, ehia akɛ obi mi. Ni agbe naa, be ni ato lɛ, ni eba akɛ wɔnyɛmimɛi kɛ amɛnuuu shishi lɛ, saji nɛɛ fɛɛ yaje Ga-Dangme Council hiɛ. No mli lɛ, K.B. Asante ni egbo, lɛ ji chairman. Wɔnyɛ Anya Eni, lɛ eyɛ amrɔ nɛɛ efata he. Bishop Thompson, eyɛ mli. Wɔtsɛ Lawyer Bright Akwete, he was secretary to the committee. Kɛ hiɛnanɔbii, wɔtsɛ Ablade Glover, eyɛ mli. No hewɔ amɛ amɛkɔ amɛfɔ amɛnɔ. Bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ aba ni anyɛ ato Ga Maŋtsɛ. Ni amɛtsɛ Tetteh Kwei kɛ Otto Ga fɛɛ ni ayakpe. Ni ayabote mli. Amɛtsɛ Sakumɔ Wulɔmɔ, abi lɛ sane. Nɔ ni ele lɛ ewie, atsɛ Nai Wulɔmɔ, abi lɛ sane. No hewɔ naagbee lɛ ni amɛ fɛɛ amɛba ni ashi ŋmaa akɛ, dani no mli lɛ, Kɔɔle Wulɔmɔ, Nai Wulɔmɔ, etsu Adama Latse he nii, shi no mli lɛ bɛ Sakumɔ pɛ ji mɔ ni tsuko ehe nii. Bɛ mɛi enyɔ etsu ehe nii, bɛ eshwɛ mɔ kome. Nakai nɔŋŋ amɛkɛɛ Tetteh Kwei lɛ hu, bɛ Sakumɔ Wulɔmɔ pɛ etsu ehe nii, mɛi enyɔ tsuko ehe nii. No hewɔ amɛkɛɛ bɛ kɛ nakai mɔ ni mɛi enyɔ ni ji majority etsu ehe nii lɛ, bɛ abɔ mɔdɛŋ koni wulɔmɔ kome lɛ ni eshwɛ lɛ hu etsu ehe nii, bɔ ni afee ni lɛ enyɛ eye jaasetsɛ. Lɛɛlɛŋ, no nɔ tsɔ ni agbɛnɛ, beni ewebii lɛ nɔŋŋ kpa Tetteh Kwei lɛ, ni Sakumɔ Wulɔmɔ na hegbɛ ni etsu Otto Ga he nii. No hewɔ agbɛnɛ bɛ wulɔmɛi etɛ fɛɛ etsu ehe nii. No hewɔ kusum naa wulɔmɛi ni sa ni amɛtsu nɛkɛ nii nɛɛ fɛɛ, Nai, Kɔɔle, Sakumɔ, amɛ fɛɛ amɛtsu amɛha ni eyato Otto Ga. Ofainɛ, nɔ ni ji enyɔ, yɛ nii ni yɔɔ, mi to bo, taflatsɛ. Ni ma use nakai, ofainɛ kɛ ogba mi okɛtsɔɔ wɔ akɛ shi shia ejwɛ ni atoɔ maŋtsɛ yɛ ni dubu ni awo sɛɛ. Ofainɛ, kɛji wɔtsɛ lɛ akɛ shi ato maŋtsɛ kɛjɛ Tackie Comey We lɛ, ani jaase ni baato lɛ esa akɛ ejɛ nakai shia mli nɔŋŋ, aloo te eha lɛ tɛŋŋ? Minyɛmi, oyiwaladɔŋŋ. No ji nɔ ni shishijee ni mijɛ ni mikɛɛ bo, mikɛɛ bo akɛ, atoɔ yɛ kusum naa. Ni kɛ ana ato mɔ ko jaasetsɛ, miikɛɛ bo hu akɛ ja akpa lɛ. Aloo ja etsɔ esɛɛ. No hewɔ kɛji ato mɔ ko jaasetsɛ yɛ Taki Kɔmɛ We, ni eta shi akɛ jaasetsɛ, ni Amugi We yeɔ Ga Maŋtsɛ, ni mikɛɛ nakai Amugi We maŋtsɛ etsɔ esɛɛ, ni eshɛ Taki Kɔmɛ We, ni etsɔɔ akɛ bɛ jaasetsɛ, esa ni akpa lɛ. Akɛni lɛ eyɛ lolo lɛ, no lɛ enitsumɔ lɛ etsa nɔ akɛ jaasetsɛ. Shi ebɛ lɛ akɛ bɛ kɛ Ga Maŋtsɛ yaajɛ Taki Kɔmɛ We, loo eyaajɛ Amugi We lɛ, bɛ esa ni jaasetsɛ hu ayaja another place. Kɛ ato bo lɛ, ato bo. Bɛ ja mikɛɛ nakai ni otsɔ osɛɛ. Yoo, naawielɔ ni eha Nii Ademalatsɛ, oyiwaladɔŋŋ kɛ obe ni wɔje yɛ biɛ nɛɛ, shidaa kpele aha. Mi mada nyɛ shi. Shi nɔ ni mikɛbaagbe naa pɛ ji, wɔnu nyɛmimɛi komɛi ni amɛmiiya kpaa nɔ, amɛmiiwie, amɛmiiha Kevin Taki. Ekomɛi kɛɛ amɛjɛ Teiko Tsuru We. Ekomɛi kɛɛ amɛjwa sɛnchu. Amɛjwa sɛnchu. Nɔ ni ekɛ ni mitaoɔ ni Ga Tɛte kɛ Tɛte fɛɛ ale ji, wɔmɛi ni amɛba, nɔ ni amɛkɛɛ amɛle, amɛmiiwie, amɛwie amɛta. Kɛ amɛba amɛta, wɔbaaha eto pɛpɛɛpɛ. Ejaakɛ edɔ mi akɛ Kevin kɛ ewebii, amɛkɛ Adamalatsɛ tee court akɛ ejwa sɛnchu. Ni kɛji enɔ yakpa nɔ ni awo lɛ tsu mli lɛ, shi ko bɛ ŋmɛnɛ awo lɛ tsu mli. Shi ŋmɛnɛ mɔ ko eba ni eshi etsitsi akɛ lɛ ji mɔ ni eyajwa tsu. Ni Adamalatsɛ leee he ko. Onukpai krokomɛi leee he ko. No hewɔ mɔ ni lɛ diɛŋtsɛ ebajie ehe shi lɛ, be baashɛ ni ebaatsɔɔ akɛ lɛ ejwa sɛnchu, koni a hold lɛ responsible.